Tše ke ditaba tša sepedi tša SABC 2 go tšwa ka Auckland Park, Johannesburg. Dihlogo tša gona ke tše. It's very sad leaving this country because it's the only country that I know. I've never been to any other country but here. Bana ba letswele ba Zimbabwe bao ba senago mangwalo a go ba ka mo nageng ga ba nyake go išwa nageng ya Zimbabwe ka ge ba belegwe le go godišetšwa ka mo Afrika Borwa. So many things that have been put into rest by the police, especially about the killings of some musicians that we love. Letšatši la go sasa le hlathangwaga mola mokomišenare wa maphodisa ka KwaZulu-Natal General Nhlanhla Mkhwanazi a phulago khudu kampeng. Can't use a real bullet to shoot people when they are, even though he was there, but they were not allowed to use live ammunition. Malapa mabedi ka Ratanda ka Heidelberg ka Gauteng a nyaka dikarabo morago ga gore go loba barwa ba bona ditšhupetšong tša go sepelelana le dikgaruru. Arlo Cheng ke kholofelo tefo gomme ke thušana le mofetoledi wa polelo ya diatla Mpho Teme. Bana ba letswele ba Zimbabwe bao ba senago mangwalo a go ba ka mo nageng ga ba nyake go išwa nageng ya Zimbabwe ka ge ba belegwe le go godišetšwa ka mo Afrika Borwa. Lawrence Ncube wa mengwage 16 le sesiagwe Lorraine wa mengwage 18 bao ba belegwego ke batswadi ba go tšwa Zimbabwe ba dutše ka mo Afrika Borwa maphelo a bona ka moka. Ba tšhabile ka moletši ka ntle ga polokwane morago ga megwanto kgatlhanong le bafaladi. It's very sad leaving this country because it's the only country that I know. I've never been to any other country but here. So it's gonna be something new for me. It feels like I lost my future because I studied here, I matriculated last year, then I got a bachelor's degree pass. I represent my class. So leaving what I left behind is very painful. I feel frustrated, sad, due to the corruption of this situation. This situation is affecting me. Yesterday I thought I could die. Ditlamorago tša ditšhupetšo tšeo di hlohloleditšwego ke magato a boipelaetšo ka 30 Phupu kgatlhanong le badudi ba dinaga di šele bao ba senago mangwalo a maleba di thoma go bonala ka Pretoria. Ba bangwe ba beng mafelo a madulo ba tšwela pele go bala ditahlegelo morago ga gore bahiri ba dinaga di šele ba gapeletšwe ke maloko a setšhaba go tšwa ka dintlong tšeo. Go le bjalo ba bangwe ba badudi ba Lusaka ka bohlabela bja Mamelodi ba re se e sa le mathomo mayo. Tšatši la 30 Phupu le tlile ebile le ile ka monga wa seloko. Opia ba bangwe ba beng ba madulo ba tlogetše le ditshenyagalelo. Yo mongwe wa madulo ka Lusaka ka Mamelodi o re mohiri wa bodulo wa go tšwa Zimbabwe yo e lego motswadi wa baredi ba babedi o ntšhitšwe ka kgang ka ntlong ya diphapoši tša ka morago ke badudi bao ba bego ba thunya moši ka dinko. It's affecting me too much badly because I didn't like the way they've been kicked those guys out. Are we clear? From action, reaction, acting, whatever they were saying, vocal words, everything. You are young or you are small, they don't care. Ba bangwe ba badudi ba šišinya gore bafaladi bao ba senago mangwalo a bodulo ba swanetše go huduga ka mono nageng ka ge ba re se ka bula menyetla ya mešomo go bona. Yeah, the one that they don't have documents, proper documents, they have to go. Then they can come back when their papers are fixed. The ladies and our sisters, maybe when all of that guys is gone, maybe it's gonna get opportunity about the jobs. Magato ao a amile gape ba bangwe ba badudi ba dinaga di šele ba ba dulago ka karolong tše dingwe tša Tshwane. Yo mongwe wa badudi ba Malawi yo a hudugetšego ka mono nageng ka Hlakola ngwageng wa 2024 o re o hweditše mošomo ka polaseng ka Hammanskraal ka leboa la Pretoria. O re mong madulo
o mo laetse gore a phute diporogana tša gagwe le go huduga ka ge a sena mangwalo a maleba a bodudi. And now it's very tough. Yeah, and also our landlord, he said you don't want any foreigners without the papers. Yeah, we must go home and to fix the papers and to come back again. Go efoga seemo sa go swana le se, beng madulo ba tlhotlheleditše go kgonthišiša seemo sa bodulo le ditshwanelo tša bahiri ba badudi pele ba ka tsenela ditumelano tša madulo. They need to make sure that they verify documents of those that they house, because there are people that are knocking at our doors that their title deeds have been converted into someone else's name, and therefore we encourage our landlords to verify and make sure that they rent out to people that they know, especially documented South Africans, so that we are not embarrassed. Le ge la 30 Phupu le nyametše bjale ka phuka ge letšatši le hlaba, beng ba madulo le bafaladi ba dinaga di šele bao ba senago le mangwalo ba re ke gona ba thoma go kwa ditlamorago tše. Letšatši la go sasa le hlathangwaga mola mokomišenare wa maphodisa ka KwaZulu-Natal General Nhlanhla Mkhwanazi a phulago khudu kampeng malebana le ditatofatšo tša go šunya dinko makaleng a toka ke basenyi le ba gweba ka diokobatši. Seo se tlogetše badudi ba maketše fao morago mopresidente Cyril Ramaphosa a hlomile go komišene ya Madlanga yeo e nyakišišago ditatofatšo tša bosenyi go šunya dinko ga boradipolotiki le manager ka makaleng a toka. Badudi ba ntšhitše maikutlo malebana le geiba ba bona lesedi le toka ge isale go tloga mola Mkhwanazi a utulla ditatofatšo tšeo. What I can say, I don't believe in coincidence. What Nhlanhla Mkhwanazi did, there is something that made him do that. Everything that Mkhwanazi has exposed up until now, there is nobody who has contested it with evidence. The corruption cannot end because Madlanga Commission is taking out everyone who's been doing corruption. It was a good thing because now things are coming out into the light, into the public knowledge. People will be held accountable at least. In so many things that have been put into rest by the police, especially about the killings of some musicians that we love and other things. Because we've seen some things being on TV, we get to hear that there's a drug bust in Durban, but we never knew the actual detail of what happened behind it. Ba lapa le bagwera ba molwela tokologo yo a bolailwego Ngwako Ramalepe ba sa nyakana le dikarabo. Molwela ditokelo tša baithuti gape le radipolotiki wa ka Sephiring o thupilwe le go tšhabišwa ke maphodisa mmušo wa Leboa ka Diphalane ngwageng wa 1965 nakong ya mmušo wa kgethologanyo. Ramalepe yo a tšwago motsaneng wa Gamagato ka ntle ga Polokwane ka Limpopo e be ile mopresidente wa lekgotla la baithuti ka collegeng ya hlahlo ya borutiši yo ga bjale e le go letaba TVET College. O tsebja ka go tsaroga phoka go tša dipolotiki le bokgoning bja gagwe ka go bopa makala. Ngwako Ramalepe be le leloko la ANC le mokgatlo wa makomonisi ka Afrika Borwa. Mošomi mmogo wa Peleng le Malepe go tša dipolotiki Mokgobi Makgobatlou o re Ramalepe be le monna yo bogale e bile a sa bapetšwe le selo. Makgobatlou o re bohloki le go šoma ka matla ga bontši bja Maafrika Borwa ke tšeo di ilego di a dirwa nakong ya mmušo wa kgethologanyo di be di befediša bo Ramalepe. Seo se dirile gore yena le bagwera ba gagwe ba loya letsogo kgaoga kgatlhanong le mmušo wa kgethologanyo. Yena ditoro tša gagwe e be le bona Afrika Borwa e lokologile, batho ba Afrika Borwa ba phela bophelo bo ka bo bokaone. Unfortunately o tlhokofetše le gore ditoro tša gagwe a di ba realized. Ye re nyaka go nwe le gore family ya gabo a e tlhokomelwe, lebitla la gagwe a le tsosološwe. Go latela magato a boipelaetšo ka baithuti ka Diphalane ngwageng wa 1985, Ramalepe o ile a golegwa le go bethwa go fihla a hlokofala ke maphodisa mmušo wa Leboa. Setopo sa gagwe se ile sa lahlwa magareng ga mmile wa Gapane gauso le Tzaneen. Komišene ya nnete le poelano e ile ya hlatha gore Ramalepe ke motšwasehlabelo wa kgatako ya ditokelo tša botho, le ge go le bjalo ba lapa ba re ba bolai ba gagwe ga senka ba rwešwa maikarabelo. A sa le bodi rena tlhokofala a sankara ke ratloša gore na ba bolai bae ke bomang ene re a tseba gore o bolailwe ke ba mmušo because e bile maphodisa
e ba re ka maphodisa a leboa ka nako ele ya morago bjale wa e le sephiri batho ba se a tsebe ba se a khumane re nyaka go tseba re le family rena ke maphodisa a leboa ke bomang. Lapa le lengwe le re go no swana le Solomon Mahlangu Ramalepe bo a dumela gore go tshollwa ga madi a gagwe go tla bjala dienyo totokologo ka Afrika Borwa o re bohwa bja gagwe bo hlokomologile ke mokgatlo wa African National Congress. Re kholetša gore ka ra re sego mo lefatsheng re tule le yena ka baka la gore a rena batho ba re hopola ba o tseba gore ka nnete ngwana a ba dula ka mo o ba a diela gore bophelo botoboko le nte bo be botse a re nka kwa dilo nka kwa ntwe ke gola ne dilo phethea. Ka ngwageng wa 2015 ANC ka Limpopo e felela pala Ramalepe Steve Karata sa go hlompha tema ye wa e kgathilego ntweng ya tokologo mmila o mongwe wa ka seshego o retšwe ka Ramalepe. ANC ka Limpopo e re tla swara dipoledišano le lapa la ga Ramalepe go kwa dingongorego tša bona. As the ANC will not enjoy or reboledišane ka ditaba tša bo comrade the late Ngwako Ramalepe le batho ba media re tla ya ko gae re kgone go dula fase le bona re kwa gore na e ka ba tše dingwe tše leng gore ba nyaka re dile ka tšona ba tše leng gore ba di kgotsofalele ke tše difeng. Lapa la ga Ramalepe le nyaka gore go agwe le go hlongwa lefelo la segopotšo ka lebitleng la gagwe bjalo ka seka sa tlhompho. A re gateleng pele malapa mabedi ka Rathanda ka Heidelberg ka Gauteng a nyaka dikarabo morago ga go loba barwa ba bona ditšhupetšong tša go sepelelana le dikgaruru tša malebana le kabo ya metsi. Malapa ao a ipiletša go mmušo maphodisa le lekala la go ikema la go nyakišiša bosenyi bja maphodisa go nyakišiša mahu a barwa ba bona. Tonakgolo ya Gauteng Panyaza Lesufi o etetše malapa ao go romela mantšu a hlobošo le go kgopela tshwarelo go seo se diragetšego. Katlego Mokwena wa mengwage 23 le Sipho Motaung go latofatšwa ge ba thuntšwe le go bolawa ke maphodisa ditšhupetšong tša bekeng ya go feta ka Rathanda. Balapa la bo motšwasehlabelo Sipho Motaung wa mengwaga e 30 ba re ba kwele bohloko kudu ka ditatofatšo tša gore o thuntšitšwe ke kolo yeo e bego e feta nakong ya boipelaetšo bjo ba manago le metse ka Rathanda bekeng ye e fetilego. Very disappointed on our government to come and shoot at us while we were protesting for something that is a need to us. Tona ya Gauteng o be a eteletše pele baemedi ba mmušo bao ba etetšego lapa la Motaung leo le wetšego ke leru le leso go ba fa thekgo. Balapa ba re lehu la morwa wa bona le ba nyamišitše. Our police department is failing us. You can't use a real bullet to shoot people when they are, even though he was there, but they were not allowed to use live ammunition. Baemedi ba mmušo ba ile ba hlompha le go homotša balapa ka masetlapelo a polao ya Katlego Mokwena wa mengwaga e 23. Ge batla toka e phethege ka ngwana gona. Ge tsebe gore ngwana ha ba lwanela di-rights tsa bona gobane metsi ke ntho bohlokwa. A tlo thunywa ka di-bullets tse 5 ngwana lesea wa 23 years. A sa tshwara dibetsa ba itshwaretse majwe fela ba ipinela ba tshwara dibakete ke mang yeo a mo thuntseng ka di-bullets tse 5 o nana le sebete o sorena hana ngwana. Nakong ya ge a homotša balapa tona ya Gauteng o netefaditše gore o tla boledišana le ba makala a molao go nea šedi e kgolwane dinyakišišo ka mahu a batšwasehlabelo ba babedi. The visits were extremely painful, emotionally draining. I had discussions with the provincial commissioner. I will have discussions with IPID. Tomorrow ride to IPID. I committed the families to give them just a preliminary understanding of what happened by Wednesday.
mmušo o dirile boipiletšo bja go se fele pelo ka ge go ka tšea matšatši gore mafelo a go lota meetse a tlatšwe. Go sa le bjalo go šomišwa ditanka tša meetse go aba meetse setšhabeng, ka go le lengwe maphodisa a tšwela pele go hlokomela setšhaba. Badudi ba Gagwete ka ntlenyana ga Burgersfort ka Limpopo ba re ga bjale seo ba se nyakago ke kabo ya ditirelo go tšwa go setheo sa badudi seo se thekgwago ke moepo wa Platinum wa Marula. Se ke morago ga gore go be le dikgogakgogano tša boetapele ka setheong se morago ga dikgetho tša boetapele. Badudi ba be ba latofatša gore dikgetho tšeo di apeilwe fao kgorotsheko e beetšego tše dingwe tša dipoelo tša dikgetho ka thoko. Ba opela ka lethabo morago ga gore kgorekgolo ya tsheko ya ahlolele ka lehlakoreng la bona morago ga go lwa ya letsogo kgaoga go hwetša toka. Kgorotsheko e hweditše gore khamphane yeo e bego e rwele maekarabelo a dikgetho ya Serage and Associates e palotše ke go dira mošomo wa yona le go lekola maemo a dipego tša bosenyi a bonkgetheng. E beetše ka thoko go kgethwa ga Sergeant Diba Manyaka legatong la gagwe ya tsenya Jackson Nyalungu. Se ke ka ge Manyaka a ena le dipego tša bosenyi tša go akaretša bogodi go betha le go rafa meepo e se ka semolao. Re tekwa re thabile ebile re mogoma temeng ga di-trustee ka moka tša go tšwa ka gare ga 4 farms re ditirelo ka fase ga 4 farms e bešebešebe. Re go utswa ke taba e kgolo ka kudu ka gore re ka se romele motho e le gore o kile a utswa ka gare ga ditšhelete tša setšhaba go ra gore setšhaba sa thoka nnareng se kotseng a sa bolokega. Nyalungu yo ga bjale a kgethilego morago ga go tlošwa ga Manyaka o re o ekwa a imollogile ka ge a be a utsweditšwe dikgetho. Ke tloga ke thabile ka kudu ene ke bontšha le gore as a community activist that has been serving the trust for the past 5 years ra leba gore le kgorotsheko ile a fitlhela mafelong gore Sergeant Diba Manyaka is a criminal and he is where he belongs right now as we speak. Go le bjalo mmoleledi wa kgoro ya tshokolo ya bagolegwa Sengabakho Nxumalo o re Sergeant Diba Manyaka wa mengwaga e 55 o letšwe ke ditšhipi ka kgolegong ya Modebe go la Benoni ka Gauteng morago ga go ahlolelwa kgolegong kgweding ya Moranang le nyaga. O ahloletswe mengwaga ye 2 ka molato wa bogodu fa ngwaga o tee o fegilego tekano ya mengwaga e 5. Nxumalo o re Manyaka sa le a oba molato ka ngwaga wa 1996 fao a ilego a tsena bjang botala morago ga go bonwa molato gomme a se iponagatše tšatšing la sekwebo. O re ba kweletše mohlala wa gagwe morago ga gore a obe melato ye mengwe go la Burgersfort ka Limpopo. Ge e le moepo wa Marula Platinum o re o ile go phethagatša ka moka ditaelo tša kgorotsheko. Badudi ba Free State ba tšweleditše hlobaelo ka go tswalelwa ga ditliniki tša selegae ba re ba feditše dibeke ba sa hwetše thušo ka ditheong tša maphelo. Tliniki ya Masilo yeo e fanago ka ditirelo tša maphelo go badudi ba mmalwa e tswaletše ke kgoro ya mešomo tekano ya dibeke tše 2 ka lebaka la tlhokego ya metsi. Badudi ba belaetšwa ke tlhokego ya baoki le meriana. Badudi ba thabetše gore mafelelong ba tla kgona go šomiša tliniki ya Masilo e fela ba ile ba nyamišwa ge bontši bušetšwa morago ka go na le tlhaelelo ya bašomi. Badudi ba tshwenya ke gore maemo a maphelo a batšofe a kgwatlhafala ka ge ba sa humane thušo. Ba bolela gore gape difaele tša bona tšeo di sa swanelwago go ba mahlong a batho di be di tletše fase ge ba fiwa ditirelo tša tliniki tša go thetha. There was a day whereby there was a sick and elderly patient, and then they told her that she must come next week. Imagine, and she had to go all alone. Confused about the patient. Ask the patient, we don't get clear service. Modudi wa tshwenyegilego yo a dutse go teine sentekano ya mengwaga e fetago e 30 o re le ke legala pele ditheo tša mafelo tša torotswane ye nyenyane di le boemong bo bonyamišago ga kaka. My concern is on the staff. The staff has to work in these conditions. Water has been an issue in this clinic for many, many years. It's not a new issue. Lots of money was spent here, but still there's no water in the clinic. Go sa le bjalo mokgatlo ne hao o re ikemišeditše go amogela Steve Karata sa kobamelo ya melao pele ga maloko a ona ka boela mošomong.
Our members are willing to work, are willing to assist the community. Hence, they were there this morning, and they have been doing that even for the past 3 weeks, working outside the facility at the municipal offices. Lefapha le boletse gape gore tleliniki e nngwe ya TNSN ke sebaka e tswaletse go mme bao ba amegago gampe ke ba dikobo di magetleng. We are aware that Lusaka has been closed and plans are afoot to make it operational, as it is the case with all other infrastructure projects in the province, to make sure that there's reparations are completed, refurbishments are completed, and they get back to service of the people. Go sa le bjalo karolo ya tšhoganetšo ya tleliniki yeo e sa tšwa go agwa le yona e sentšwe lefelo leo le butše semmušo ngwaga wa go feta la senywa kgwedi ya dibokwana le nyaga. Bagešo di felela mo go tšwa go sehlopha sa ditaba tša sepedi tša SABC ka mehla le mehla re re mošate.